Riria mumo wa Gen Z waniriire gutabania mururungano wao wa kuregana na watho wa kigina mwaka mwe muhituku, noguo maabitha borithi methaire na matharaita makung'ethanira na mumo uyu. Andiki a mohoro aria mahungaga ndeto mirurungano-ini ino onao ni methaire na matonyo ma kwigitira ugwati uria ungiyumiria nditimurano-ini gatagati ka mumo wa Gen Z na maabitha a borithi. Ini mawe aiming my head. Matekuriganirwo kwihumba igoti riri niguo gwikũrana ni andiki a mohoro. Mwandiki wa mohoro wa Kameme TV Mora wa Ndung'u ni umwe wa aria mari muhari-ini wa mbere kumemerekia mirurungano ino muciĩ-ini wa Nairobi. We hakiri ciaku ci prepare umenye ni wathie handu ungicoka wage gucoka ucoke na nguraro kana ucoke wi mwega. Mwaura ni atariirie uria eyoneire gikuona maitho thutha wa ndathukanirio ya riera ria kuruta maithori na marithathi kwihiriria na kuona mbeu njithi moragiirwo haria arungi. Ni wona andu eri ni magwa ni marathwo ngikioya thimu yakwa ngihurira my mother ngimwira riu ri maundu macio ni urakimona TV ni uria marathie ngimwira ndi hau na haria ndiri ndi hau bunge-ini iyo. Koguo we rugame ihoya riaku nyume handu haha na nyume ndi sawa. Thutha wa maabitha borithi kuonekana ta matorio hinya ni wuingi wa mbeu njithi aya, Mwaura ni anyuguteirwo ihiga riria ria muguraririe kuguru gwake mbere ya teithiriirio ni borithi kwamukira urigitani. Tondu ni ndirikanaga haria Holy Family Basilica riria mahotirwo ni anake aya borithi ni morire anake ni mamunya kabro ni mambia guikia and unfortunately ngiguthirwo kuguru hau. David Kagina mwandiki wa mohoro ceceni-ini ya K24 mari hamwe na uria wari mwandiki wa mohoro ceceni-ini o ino Joel Chacha ni atariirie moritu mari atunganire namo ari wira-ini uyu. I was in panic, fearing that it's not a bullet, since that perhaps would have, made me lose my leg and I could be unable to walk. Haya ni mawe ambayo yalipaswa kupata kichwa changu yakitoka kwa waandamanaji. Wakati huo pia kuna virungu ambavyo kama wanahabari tumepigwa sana na maafisa wa polisi. Kagina ni aratariria uria we hamwe na andiki angi a mohoro mahonokirie Chacha thutha wa kugurario ihinda-ini riu. Tukalazimika kwanza tuache kazi tuokoe mwenzetu. Tukapata ilikuwa around archives hapo, tukambeba na kumkimbiza hospitali ambayo iko hapo karibu. Thutha ucio akimemerekia mohoro ma imwe kwa imwe ari o muciĩ-ini wa Nairobi nirio aikeirio riera ria kuruta maithori na kumutiga na nguraro thutha wa kugwa mutaro. Sawa wa polisi wakaamua kuchukua nafasi hiyo na wakarusha kitoa machozi ambapo nimesimama. Mara nyingi kikirushwa kitoi sauti ni kama tu mawe, so usipogongwa utajua iko hapo, lakini baada ya sekunde kadhaa ikalipuka. Moshi mwenyewe ni mzito. Wajeri wa Kariuki uria ni mwandiki wa mohoro na ceceni ino ya Kameme TV na Kameme FM ni umwe wa andiki aria marumanagirira na ndeto cia mirurungano ino kaunti-ini ya Naikuru uria wacokire kurathwo ni maabitha borithi mweri umwe thutha o akirumanirira na mirurungano ino tauni-ini ya Naikuru. I cannot go back and cover demos, the protest in this country as it is right now, because I believe I'm not ready psychologically. I don't know why I want to talk about our employers so much. It's about time that they think about giving us therapies as journalists. We go through a lot. Maureen Mureithi muhuri bisha wa ceceni ya NTV ni ahurirwo na mai mari na chemicals ni maabitha borithi ari barabara-ini ya Cardinal Otunga guku Nairobi, haha akionekana guteithiririo gwithara ni aruna ake. Hamwe na andiki angi a mohoro kuma ceceni-ini ingi aria magurarire kana indo ciao igithukangio tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka muhituku, kuringana na riboti iria yonganirio ni gikundi kia Media Sector Working Group ni hamwe na Justus Mwandi wa Standard Media Group uria watungirio nguraro thutha wa guikio kuma ngari-ini ya maabitha borithi. Maureen Muthoni wa Nation Media Group ni aikirio ngono ni maabitha borithi ari wira-ini wake
Collins Olunga wa Associated Press na Kenya ikeirio riera ria kuruta maithori na thutha ucio kuminjirio mai mena chemicals ugwati mwiri-ini wake tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka muhituku. Guku nake John Omido muhuri bica wa KBC ni athukangiirio kamera ciake na njira ya kuhurwo na mai mena chemicals tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka muhituku hamwe na Mohamed Yusuf wa Voice of America. Maya mothe makimurika bata wa kugitira andiki othe ya mohoro na kuheo wiathi wao hatari kuguoyohio kana kurutirwo mikana. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.